Hello, madlang people! Today we celebrate the golden birthday of Mrs. Neri Villegas Diaz. Uy, maanyag, sexy, kagmatibay, nga auntie in the world. I hope you enjoy your birthday today. I love you. I wish we met together someday. Tani, bisan wala lang daw kwarta. Kung mayo lang ang lawas. I hope have more birthdays to come. Damo pa nga years, 100 years, charot. We miss you. I love you. Take care and God bless. Enjoy your birthday. Love, love. Hi Auntie! Happy 50th birthday! San 50 na ta bro, guwapa man gyapon ako nanti. Akong best friend, akong sexy nga tiya, nga bisan ano ba yung ipasuksok ang ngayon man sa gyapon. Sana all na lang gidya may body nga pareho sina. May this journey of yours, ang 50 nga edad daw in swerte-swerte ka na gidya kay nakaabot ka sa 50. Tani tagaan ka pa ni Lord sang another 50 years para ma-share mo imo mga talents, imo mga laygay, ang imo bala nga kabakod as a mother nga malayo sa pamilya. Thank you, Gid, sa tanan. I thank God nga ikaw ako nang intiya nga ara lang permi nga nagagabay nga nagalaygay sa amon. Thank you. I love you, Auntie. Happy birthday. Tama na kay daw mahibi ko sa message ko sa emote. Basta happy birthday, Ged. Love you. Hi! Happy 50th birthday, Mamila. Ayan, Mamila nga. Okay. So, 50 ka na. Diyos ko, parang bilis lang ng araw, no? Ng taon. Sige, enjoy mo lang. Wishing you more birthdays to come. Stay healthy and God bless you always. Ingat dyan at huwag pabayaan ang sarili. Bye-bye! Enjoy! Gang, happy birthday. More birthdays to come. More blessing to you. I miss you. Good morning. Happy 50th birthday to my tita, to my most beautiful, sexiest, talented tita in the world. Happy birthday, tita. Daan ka pa ni Lord sa malawig nga kabuhi. Hindi ka ganyan pagpabayaan. Pray ka lang for me, kag halong ka da permis imo obra. Happy birthday and damo pa nga birthday nga mag-aabot sa imo ka good health lang gid pero me. Okay, halong lang dyan and see you soon. I love you. Hello! Sa amon galing tiya kay Auntie Giging. Hi Auntie Giging, sa amon TikTokerist, dancerist, kag singerist nga permi lang ginaga concert dira sa Cyprus. Ang amon nga artista sa subong gusto ko nga i-greet ikaw sang happy birthday. Wish ko nga tagaan ka ni Lord sang maayo nga lawas permi kag kabay nga mag-enjoy kagid sa imo nga adlaw. Sa nakita nimo ari ko subong sa daw talon. Nga man kay kagaw dito sa balay kay nahanglan ko nga mag pangita sang lugar nga maka-video ko. So ari ko diri. Sa liwat, happy birthday Auntie. Halong ka dira permi. We love you. Bye. Hi. Happy birthday sa akon nga manghod. Kabay pa nga ubayan ka sa
maayong alawas kag kung ano ang nabatsyag mo sa imong nga kagalingon kabay pa nga mga ayo man ina. Happy birthday sister, I love you. Happy birthday, Giging! Ging, happy birthday! Kabay pa nga, tagaan ka sang maayong nga lawas. Kag malayo sa balatian. Kabay nga, hatagan ka sang dugang nga kusog, kabakod kag kapag-on sang kabuhi. Kag kabay nga, mangin maayo ang imong kahimtangan. Kag kabay nga hatagan ka sang Ginoo sang malawig nga kabuhi. Kag padayon na lang ang imong handom. Kag mangin mabinungahon gid ang imong mga handom sa kabuhi. Kag kabay nga sanyog gid ang imong ambisyon nga mangin singer, char. Ang dugang nga kusog kabakod kag kapag-on sang kabuhi. Kag kabay nga mangin maayo ang imong kahimtangan. Kag kabay nga hatagan ka sang Ginoo sang malawig nga kabuhi. Kag padayon na lang ang imong handom. Kag mangin mabinungahon gid ang imong mga handom sa kabuhi. Kag kabay nga sanyog gid ang imong ambisyon nga mangin singer, char. Love you, geng. Halong kada.